Вітаю вас! У належны час мы збіраемся, каб распачаць традыцыйнае фальклорнае падарожжа. Колькі б мы ні вандравалі па нашай краіне, заўжды знаходзіцца штосьці, здольнае здзівіць і зачараваць. Узімку мы натуральна засяродзіліся на калядах. Таму не будзем марнаваць часу. Едзем. Пераадолеўшы пэўную адлегласць, мы дабраліся да Глускага раёна, вёска Балашевічы. Тут нам абяцаюць паказаць калядны абрад, у якім спяваюць мужчыны. Рэч досыць уласцівая для нашых краёў. Будзем назіраць, я ж пакуль кіруюся дазнавацца, што захавалася з мінулай спадчыны паселішча. Дзякуй Богу, год прожили, коляд дождались, детки мои золотые. Сегодня у нас щедрый вечер, богатая коляда. Так что став, дочушка, на стол, что у нас есть? А на столе, детки мои золотые, должно сегодня стоять 12 страв. Год, что был богатый. Так, начинаем писать сначала до конца, с настроением. И петь мужские партии я не буду, да? Да, только женские. Только женские. Можно про себя мужские пропевать, чтобы. Ну да, чтобы я понимала, о чем речь там. Да. Ну тогда поехали, запись начинаем. Най-на-на, най-на-на, най-на-на. На-на-на. Праз пэўны час, які мінуў з моманту нашага падарожжа ў Глускі раён, мы сустракаемся тут, у Мінску. Сёння будзем узгадваць адметнасці шодрыка ў вёсцы Балашевічы і паралельна ствараць не зусім звыклае аблічча для старой народнай песні. А працаваць над гэтым у студыі будуць наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і ўдзельнікі цыганскага шоу «Алюр». Найперш крыху фармальнасцяў. Знаёмімся. Шоу «Алюр» ансамбль Людмілы Радзівонавай, за аснову назвы ўзяты ініцыялы кіраўніка. Калектыў створаны ў 2002 годзе. З 2006 працуе ў маладзёжным тэатры эстрады. Апроч першапачатковай праграмы, заснаванай на фальклоры цыган Расіі, Беларусі, Малдовы, Румыніі, на дадзены момант створаны яшчэ дзве: песні і танцы народаў свету і эстрадная, якую складаюць аўтарскія творы і песні. Кому пойдем? Пойдем в эту хату дойдем. Анюте? Да. Пошли до Анюты. Женщина щедрая. Выходь, козел. Добрый вечер вам! Добрый вечер! Со святом вас! Со святом! Зайшла до вас суседочка запытаться, ці пойдешь ты сёння щедровать? Ну, обязательно ж каждый год хожу, пойдем, конечно. Ну, так як ішла, так чула козлов, якби Ну, пел. подождем, хай же зайдут у хату, надо, чтоб потупали. Шли, хлопцы, в эту хату должны козла пустить. А, ну-ка, Вот постукаем, попытаем, что нам скажет хозяин. Хозяйка. Козла пощедровать пустите, хозяева? Все, хлопцы, пошли, приглашают в хату. Ноги вытираться. Все, заходим, проходим. Козла дети. Такая красота, звонок. Ну же, гляди. Добрый вечер вам, пришел козел к вам, с Иисусом Христом, святым Рождеством, Пречистая Мать велела гулять, як пошел козел по всем сторонам, по всем городам, с Каролинкою, с господынькою, господынька утка, увихайся хутка, пойди в клетячку, Зажги свечачку, набяры мядку на тарелачку, для нас, малайцоў, на гарэлачку, нашаму козлу решата овса, наверх колбаса, решата гречки, а наверх яечки. А ты, козел, не ленися, господару и господине поклонися. О, хватит. Дзякуй, хлопцы, дзякуй вялікі, што патупалі ў мяне па хаце. Хватит. Нечистую силу всю распужали. Вся нечистая сила пошла в лес. Да, наця ж вашаму Позолоти, козлу. господинка, Да. козлу нашему уже. А я вам, хлапцы малайцы, жадаю добрую жанчыну сёлета найти, каб увесь век адну яе кахалі, дзетак прыгожых нарадзілі, як кветкі будуць вашыя дзеткі. Са святам вас. Ой, спасибо, хорошее слово сказали. Пойдем пошукаем, якую молодуху и надо себе. Ідзіце, ідзіце. Пра паходжанне назвы вёскі Балашэвічы ходзяць розныя паданні. Вось асобныя з іх. У даўнейшнія часы падчас нашэсця мангола-татараў праходзіла варожае войска праз гэтыя мясціны. Прыпынілася на беразе Пцічы. І вельмі ўпадабалі захопнікі тутэйшыя краявіды. Чыстая рэчка, зялёныя лясы ды лугі, і назвалі яны яго Балаша, што ў перакладзе азначае зялёны камень, лазурыт. З таго часу быццам і пачалі называць вёску Балашэвічы. Кого оставим? Может быть, может. Кого оставим? Оставим, уже потом походим по столам. Сейчас пошли за Андреем. О, помните наши. Я по веросу иду, верос засыпается. Я беззубых люблю, беззубый не кусается. Мне миленький говорит, что я худоватая, мать сала не даю, я ж не виноватая. Добрый вечер! Добрый вечер. Щедриков пустите? Пустим. Кому петь? Назару трэба петь. Назарку петь. Добре. Добре, Назарку. Будем Назарку співати. На раце, на быстрой воде, святый вечер добрым людям. Там плыве челночек, золотый носочек, святый вечер добрым людям. А у тым челночку молодый Назарка, святый вечер добрым людям. И он стружечки стружа, да й на воду пускає. Святый вечер добрым людям. Да плывите, стружачки, да до моей девочки. Святый вечер добрым людям. Дзякую вам за добрую песню, за віншаванне. Добрых вам пачастункаў, усяго вам добрага. Дякуем, дякуем, дякуем. Дякую. Здоров'я, Назарку, вашому дому. Цудоўныя падарункі атрымалі, а зараз, дзяўчаты, хадземце да Марыі Андрэўны на дабрабыт паспяваем. Она просила нас тоже. Ходи. Хадземце да этого добра. 13 студзеня нашыя продкі адзначалі шчодры вечар. Менавіта шчодрыка святкуюць у Балашэвічах. Яшчэ раз зазначу, не зусім звыклы для нас рытуал тут пад глускам шчадруюць мужыкі, якія водзяць з сабой кудлатага казла, а не казу, як мы прызвычаіліся бачыць у іншых мясцінах. Працягнем святкаваць шчодры вечар пасля таго, як крыху паназіраем за работаю студыі гуказапісу аранжыроўшчыка Арцёма Кандратюка і цыганскага шоу «Алюр». Так, спасибо за первый куплет. Переходим ко второму куплету. Это какой? Мой миленький, Стоп, дорожень. стоп. Где ночевать или что? Начаваць — это был первый, это А, вторая все, часть теперь, первого ой, мы куплета, всё миленькие, нормально. дороженькие, что ж мы будем снедати, правильно, или как там? Снедати, да. Снедати. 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 Ой, мой миленький, дороженький, А что ж мы будем снедати? Давайте добавим цыганские нотки. Что? Ча. Добрый вечер! Мы пришли до вашей хаты, каб весь год был богатый, каб семья была счастлива, ці можна шчодрыкі пашчадраваць, та й со святом павіншаваць вас. Ой, у полі, церковка стояла, святый вечер добрым людям. А вот той церкве свеча горела, святый вечер добрым людям. Да свеча горела, да искорка упала, святый вечер добрым людям. Да искорка упала, да в море попала, святый вечер добрым людям. А у ты море сам Господь купался, святый вечер добрым людям. Сам Господь купался, да с Иисусом Христом, святый вечер добрым людям. Со святом! Со святом, господынька! Вёска Балашэвічы вядомая з 1560 года як сяло ў глускай воласці шляхецкай уласнасці. Людзей тут жыло небагата, так мужчын налічвалася ўсяго 10 чалавек. Мяняліся на землях гэтых і гаспадары. У розныя часы ўладарылі тут Радзівілы, Юдыцкі, Грынеўскі, Свіда ды пан Нарадзіўша. У 1844 годзе уваходзілі Балашэвічы ў склад маёнтка Зарэчча, і жыло тут ужо 226 сялян. Траску, траску, да на жовтім пяску, святий вечір добрим людям. Там пчоли гудуть, церковку будують, святий вечір добрим людям. Да с тремя окнами, да с пятью верхами, святый вечер добрым людям. А у першим окенце, да ясен месячак, святый вечер добрым людям. А у другим окенце жаркое сонейка, святый вечер добрым людям. А у третьем окенце кровные звездочки, святый вечер добрым людям. Ясен месячок, да сам пан господар, святый вечер добрым людям. Жаркое сонейка, сама господынька, святый вечер добрым людям. Дробные звездочки, то есть деточки, святый вечер добрым людям. Дзякую, жанкі, за добрую песню, што добра спявалі, а цяпер я вас пачастую. Жанкі, а это мядок з маёй пасекі. Дзякую, дзякую. Паспытаем, паспытаем, дзякую. Усяго вам найлепшага. Дзякую вам. Здароўя і Спасибо, шчасця. Мы вяртаемся з мінулага ў сапраўднасць з Глускага раёна ў Мінск. Дарэчы, на Шчадрэц святкуецца другая куцця. Гэтая вячэра адзначаецца не толькі шыкоўнымі стравамі, але і вялікай колькасцю скаромнай ежы, смажанага і вэнджанага мяса, каўбасы і іншых прысмакаў, дзякуючы якім і называюць другую куццю шчодрай, багатай, мясной і тоўстай. А вось наколькі багатае аздабленне набывае народная песня, дзякуючы Арцёму Кандрацюку і шоу «Алюр», давайте разам ацэнім. Так, начинаем запись второго голоса. Поехали. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем обедать? Я буду борщик. Ты грызи горщик, любая милая, дорога. Спасибо. Еще один дубль. Вячэраць я буду боршчык, да? Да. Поехали. Праходзьце. Добры вечар. Добры вечар. Добры вечар, добры, добры шчодры вечар, вечар. Добры вечар. Праходзьце, праходзьце, калі ласка. Праходзьце, калі ласка. Сядайце, сядайце. А дзе ж накалядавалі? Дзе ж наша карзіна? Што накалядавалі? Забылі. Покуль ты запрашала да стала, дык я вон той вугал сваімі стравамі і заставіла. Вось. Вось, а гэта табе яшчэ да святога вечара. Ой, дзякую, дзякую, дзякую. Дайте мне чарочку горелки, каб я млода напилася, каб я млода напилася, пошла по улице плясать. Эй, браво, браво, пошла по улице плясать, пошла по улице плясать, травушку, муравушку топтать, травушку, муравушку топтала, трое чоботочков стоптала. Эй, браво, браво, трое чоботочков стоптала. Чек-чек, мои чоботочки, здравствуйте, милые дружочки. Эй, браво, браво, здравствуйте, милые дружочки. А у меня дома неспокойно, все, как с печи извалился, все, как с печи извалился, за корыто закатился. Эй, браво, браво, за корыто закатился. Чтоб я млода не ленива, то я выше подмастила, то я выше подмастила, да и соломки подстелила. Эй, браво, браво, да и соломки подстелила. Пасля вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі ў вёсцы былі абраныя старасты балашэвіцкай абшчыны. На гэтыя ганаровыя пасады прызначылі Макара Каўхуту ды Ігната Баглая. Нягледзячы на досыць вялікую колькасць жыхароў, 860, школы ў вёсцы не было, бліжэйшая месцілася ў Глуску. Таму нанялі настаўніка дырэктара з вёскі Клацічы, а прозвішча ён меў Тузік. Пачатковую школу адкрылі толькі ў 1923 годзе. Хадзілі туды вясковыя дзеткі колькасцю 81 чалавек. Ой, мой миленький, дороженький, за что ж мяне ты покахал? За черные брови, за карие очи, любая, милая, дорога. За черные брови, за карие очи, любая, милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а где ж мы будем ночевать? Я под вербою, ты под другою, любая, милая, дорога. Я под вербою, ты под другою, любая, милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем снедать? Я буду чай, чай, ты пропадешь. Мой миленький, дороженький, а куда ж поедем мы? Я с моему роду, ты с моста в воду, любая, милая, дорога. Я к своему роду, ты с моста в воду, любая, милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, ой же холодная вода. Снимай сандали, да прыгай далее, любая, милая, дорога. Снимай сандали, да прыгай далее, любая, милая, дорога. Зазвычай на каляды імкнуліся задобрыць Мароза, заклікалі яго куцю есці. І калі атрымлівалася, што наступным днём надвор'е было не такім сцюдзёным, то значыць, Мароз Зюзя пачастункі ўпадабаў. Мяркуючы па цяперашнім клімаце, частуюць яго праз лад добра. А вось якая атмасфера пануе ў студыі гуказапісу, давайте разам і паглядзім. Куплеты все записали. Переходим к припевной форме. Най-най-най. Ай-на-не, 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 ай-на-не. Ходи, ходи, ходи-ка. Ча, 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 ча. Ха, ха. Все, спасибо. Закончили. Вось так натхнёна пашчадравалі мы ў вёсцы Балашэвічы, што ў Глускім раёне. Тым часам і народная песня ўжо набыла новае, мажліва, нязвыклае гучанне. Слухаем яе ў выкананні цыганскага шоу «Алюр» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Чэрвеньскі раён, у вёску Шасціснопы. Заінтрыгавала? Спадзяюся, не забудзецеся завітаць да нас наступным разам. І, натуральна, нашыя вам віншаванні са старым Новым годам. Ой, мой миленький, дороженький, за что ж мяне ты покахал? За чорны бровы, за кары вочы, любая, милая, дорога. За чорны бровы, за кары вочы, любая, милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а где ж мы будем ночевать? Я под вербою, ты под другою, любая, милая, дорога. Я под вербою, ты под другою, любая, милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем снедать? Я буду чай, чай, ты пробачай, чай, любая, милая, дорога. Я буду чай, чай, ты пробачай, чай, любая, милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем обедать? Я буду борщик, ты грызи горщик, любая, милая, дорога. Я буду борщик, ты грызи горщик, любая, милая, дорога. Най-на-на, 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 най-на-на. Ой, мой миленький, дороженький, а что мы будем вечерать? Я буду булку, ты думай дубку, любая, милая, дорога. Я буду булку, ты думай дубку, любая, милая, дорога.